Адэкӏэ иджы Шейхъул-Ислам сыт жиӏэр? Алыхьыр уи фӏэщ хъуным хеубыдэ. Алыхьыр уи фӏэщ хъуным хеубыдэ. Езыр зэрыщытым теухуауэ Къурӏэным е бегъымбар псалъэм къыщыкӏуахэри уи фӏэщ хъуныр. Ани сыфэтхэр жиӏэурэ. Абы тхы псалъэхэр. Абы тэхьриф хэмыхьыр, тэхьриф хэмыхьыр, тэхьрифи, тэгӏтӏили, тэкйифи, тэмсили хэмыхьыр. Ар зэпкърытхыну. Тэхьриф, тэгӏтӏил, тэкйиф, тэмсил. Мис ауэдэ хэмыхьыр. Тэхьриф, тэгӏтӏил, тэкйиф, тэмсил. Ар зэпкърытхыжынущ. Ар щӏыжиӏэр а щӏэныгъэлӏым куэд щыӏэ. Дэ Алыхьыр ди фӏэщ мэхъу, и сыфэтхэри ди фӏэщ мэхъу. Езы Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу, бегъымбарыр зэрыхуейм хуэдэу жаӏэ. Ауэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ яшу. Мис ауэдэ къэмыхъун папщӏэ, мис мыхэр щымыӏэу, мис мыхэр хэмыту Алыхьыр зи фӏэщ хъура, зи фӏэщ хъур тэмэму. Жери ара къыщӏыпигъэувар ахэр. Тэхьрифи, тэгӏтӏили, тэмсили, тэкйифи щымыӏэу щӏыжиӏа. Мис ахэр хэмыту Алыхьым и сыфэтхэр уи фӏэщ хъуу щытмэ, мис итӏанэ тэмэму уи фӏэщ щыхъур. Армыхъуамэ, уэ жыпӏэныра, е зыгуэру зыкъыпфӏэщӏыжыныра, сыт иджы ахэр зиӏысыр? Тэхьрифыр. Ат-тэхьриф жиӏэмэ, зэпхъуэкӏын жиӏэура? Зэпхъуэкӏын, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ пшэн, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ ебгъэгъэзэн жиӏэура? Къурӏэным къыщокӏуэ журтхэм теухуауэ, псалъэр и пӏэм ирах, псалъэм и пӏэ, псалъэр и пӏэм ираш, жери. Мис а зэблэшыныр, тэхьрифыр тӏууэ ягуэш иджы щӏэныгъэлӏхэм, ӏыхьитӏу. Ар зэвгъэщӏэнуи гукӏэ псори икӏи. Зыр езы псалъэ, сэ бжесӏа нобэ феджэну фыхуейкъым. Езы псалъэ зэпхъуэкӏын, дауэ зэрызэпхъуэкӏынур? Е псалъэм нэгъуэщӏ псалъэ щӏыбогъури, нэгъуэщӏ мыхьэнэ ибот. Е зы хьэрф закъуэ щӏыбогъури, нэгъуэщӏ мыхьэнэ ибот. Е зы псалъэ губох. Е хьэрэкэт бохъуэж. Сыт хьэрэкэтыр зиӏыс? Огласовкэр бохъуэж. Нтӏэ тэхьрифым япэрей ӏыхьэм хеубыдэ мыхьэр псори икӏи. Иджы ар дауэду? Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным къыщыкӏуа Ар-Рахману аля аль-арш истауа жери. Ар-Рахман аля аль-арш истауа. Ар-Рахманыр Аллахьра, Аллахьым и цӏэ. Ар-Рахманыр аршым истиуа ищӏащ. Истауа. Истауа жиӏэмэ, къикӏыр зиӏэта теува жиӏэу къокӏ. Зиӏэта и пӏэ иува жиӏэу мис ауэдэу къокӏуэ. Иджы къокӏуэри истауам къикӏыр истаула жеӏэ зым. Сыт абы ирищӏа? Зы хьэрф хигъува. А? Зы хьэрф закъуэ хигъувауэра? Ауэ зэрихъуэкӏа. Ара абы къикӏыжа. Иджы гъэщӏэгъуэныращи, Аллахь Тэхьэлам а псалъэм ар къригъэкӏыну хуеятэмэ, хужыӏэтэӏэ а ламри хэту абы. Истаула жиӏэу. Истауа жимыӏэу истаула жиӏэнт ар къригъэкӏыну хуейтэмэ. Истаула жиӏэу щытмэ, зыщӏиубыдэн, и мылъкум иригъэубыдэн жиӏэура. Ауэ истаула жимыӏэу истауа жиӏа, истауа щыжиӏакӏэ абы зыгуэр хэлъура, хьэ зэпхъуэкӏын хуей, хьэ щӏыбгъун хуей зыгуэр. Истаула зыгуэрым и тепщэу хъун зэщӏэрэ. Ауэдэ къэс журтхэм теухуауэ хьитӏэ жыфӏэ жери Алыхьым къажриӏати, хьитӏэ жиӏэмэ къытхуэгъэгъу, яни ди гуэныхьхэр тхукӏэрыгъэщэщ жиӏэура. Хьитӏэ жыфӏэ жери къажриӏати, хьинтӏэ жаӏэу щыта. Нун щӏагъури. Хьинтӏэ жиӏэм гуэдз жиӏэура. Ауэдэ дыхьэшхэну къалъыта. Ар зы хьэрф закъуэкӏэ, хьэрф закъуэ щӏыбгъунра. Хьитӏэм и пӏэкӏэ хьинтӏэ жаӏа. Иджы псалъэ дауэдэ зэрыщӏагъур? Псалъэм и хьэтыркӏэ къокӏуэ Къурӏэным. Уэджаӏэ раббукэ. Дэнэ къыздэкӏуэ? Уэджаӏэ раббукэ уэл мэлэку сэффэн сэффа. Аль-Фэджрра. Сыт къикӏыр уэджаӏэ раббукэ жиӏэмэ? Уи Тхьэр къэкӏуащ, уи Тхьэр къэкӏуа, къэкӏуащ. Зэуэду къокӏуэ. Лӏо щӏагъур мыбы? Унафэ псалъэр щӏагъу. Уи Тхьэм и унафэр къэкӏуащ, ар и унафэр дагъэувэ. Аращ къикӏыр жари. Уи Тхьэм и унафэр къэкӏуащ. Уэджаӏэ амру раббик. Амру раббик. Ар зы псалъэ щӏагъуа. Иджы хьэрэкэтыр дауэдэ зэрахъуэжыр, огласовкэр. Къурӏэным къыщокӏуэ. Уакаллама Аллаху Муса таклима, жери. Алыхьыр Муса епсэлъащ, жери. Алыхьыр Муса епсэлъащ, жери. ӏуэхур хэт зыгъэзэщӏар мыбдежым дей? Алыхьыра. Алыхьыра къызыбгъэдэкӏ псалъэр. Мохэр къокӏуэри зэрагъэндзэкӏ. Уакэллэмэ Аллахьэ жари ضمыр фэтхьэ ящӏ. Ауэдэу пщӏыуэ щытмэ, Мусэ Аллахьым къепсэлъащ жыпӏэу мэхъу. Къыбгурыӏуа? Ауэдэу щӏащӏыр. Ауэдэу щӏащӏыр Аллахьыр псалъэкъым. Жари ауэдэ фӏэщхъуныгъэ яӏэри. Къурӏэным ауэдэу къыщокӏуэ жыпӏэу щытмэ, Къурӏэным къыщыкӏуэр зэпхъуэкӏ мэхъу. Жари мис ауэдэу абы хуахь. Ауэ зэпхъуэкӏ хъуну, мыбдежым дей зэпхъуэкӏыу щытми, нэгъуэщӏыпӏэ дей пхузэмыхъуэкӏыну къыщокӏуэ Алыхьыр зэрыпсалъэр. Алыхьыр Мусэ епсэлъащ, жери, къокӏуэри абы Алыхьым, Алыхьым Мусэ къепсэлъащ, жаӏэ. Рыр мы ящӏа адыгэбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ. Ар япэрей ӏыхьэра. Етӏуанэрей ӏыхьэр и мыхьэнэр зэблэпшын. Ани псалъэм езым ухэмыӏэбу. Мис мыра къикӏыр жыпӏэу зэблэпшын. Дауэду? Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьым и рахьмэт, Алыхьым и гущӏэгъу жиӏэу къакӏуэу щытмэ, жаӏэ. Е Алыхьым и губжь жиӏэу къакӏуэу щытмэ, ар кърагъэзэгъкъым, Алыхьыр дауэ къызэрыгубжьынур? Е Алыхьым дауэ гущӏэгъу зыгуэрым зэрыхуищӏынур? Жари, ядэ, зыгуэр щӏагъу абы а псалъэм. Хуей, хуей псалъэ щӏагъу, гущӏэгъу хуищӏыну хуей, хуеиныгъэ, къэгубжьын хуеиныгъэ, жиӏэу мис ар щӏагъу. Ар нэхъ къозэгъ Алыхьым, модрейр занщӏэу къыбгъэувэ нэхърэ, жари. Ар зэпкърытхыну иужькӏэ, Тхьэм жиӏэм. Ар тахьрифра, и мыхьэнэр зэблэпшынра, зэблэпшыныр е псалъэр зэблэпшын, е и мыхьэнэр зэблэпшын. Гурыӏуэгъуэ? Къыжыфӏэ мыгурыӏуэгъуэмэ. Етӏуанэр ат-та'тил. Ат-та'тил. Та'тил жиӏэмэ, зэхэпкъутэн жиӏэурэ. Зыри и кӏуэцӏым имылъыжу пщӏын, зэхэбгъэщэщэн. Ауэ мыр жытӏащ, плӏы мэхъу жытӏэри. Япэрей тахьриф, тахьрифыр тӏууэ дыгуэшри жытӏа. Иджы та'тил. Лӏо къикӏыр мыбы. Алыхьым и сифэтхэр купщӏэншэу къэбгъэнэн, мыхьэнэншэу къэбгъэнэн жиӏэурэ. Иӏэкъым абы ауэдэ сифэт жыпӏэнура. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным къакӏуэу, хьэдисхэм къыхэхуу. Ауэ, ауэ иӏэкъым абы ауэдэ сифэт жыпӏэнура, та'тил жыхуаӏэр. Тахьрифымрэ та'тилымрэ сыт зэрызэщхьэщыкӏыр? Япэм иӏэщ, жаӏэ, ауэ зэблаш, мыдрейм иӏыххэкъым, жаӏэ, иӏыххэкъым. Мис а иӏэкъым жызыӏэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Ауэдэ жызыӏэм зыми хуэпщылӏкъым, жаӏэ ауэдэ цӏыху. Зыми хуэпщылӏкъым. Абы щытмэ, зыгуэрым ухуэпщылӏын щхьа, ар зыгуэру щытын хуей, зыгуэр иӏэн хуей абы. Зыри зимыӏэм дауэ зэрыхуэпщылӏынур? Ещанэр, ат-тэкйиф. Тэкйифыр ар Алыхьым и сыфэтыр мис мыпхуэдэу щытщ жыпӏэнура, зы сурэт гуэрым ибгъэуву. Уи нэгум къыщӏэбгъэхьу сурэт гуэрым ибгъэуву. Ара тэкйифыр. Алыхьым и сыфэтыр сурэт гуэрым уи нэгу къэбгъэкӏыу, уи нэгу къыщӏэбгъэхьу мыпхуэдэу щытщ жыпӏэнура. Ауэ ар уи нэгу къыпхущӏэгъэхьэнукъым, цӏыхум ар яхузэфӏэкӏыну. Ар Алыхьым езым къызыхуигъэнэжа ӏуэхугъуэу щытщ. Алыхьым ищӏэ лэжьыгъэхэр къыпхуэщӏэн щхьа, къыпхуэубыдын щхьа, уи акъылыр абы нэсын щхьа, езыр пцӏыхун хуейӏэ, езы дыдэр плъагъун хуейӏэ. Езы дыдэр пцӏыхум, пхуэлъагъуну, езыр щыпхуэмылъагъукӏэ мыдрейри, модрейри ауэдэкъэпсщ. Къыбгурыӏуа? Зы сурэт гуэрым пхуигъэувэну. Къыбгурыӏуэрэ? Мис арат имам Малик зыгуэр къеупщӏат. Дауэдэу Алыхь Тэхьэлэр гьэршым теува жыхуиӏэ псалъэр къызэрыдгурыӏуэнур жери. Истауа жыхуиӏэр дауэ къызэрыдгурыӏуэнур жауэ къыщеупщӏам сытыт жиӏа? Псалъэм къикӏыр дощӏэ. А псалъэм къикӏыр дощӏэ, жиӏа. Теувэн лъагэ хъун. Ар дощӏэ. Ауэ ар зэрыщытыр тщӏэ. Ди фӏэщ хъунуи уаджибщ, ди фӏэщ хъун хуей ар. Ар зэрыщыӏэр, ауэдэ сыфэт зэриӏэр. Ауэдэ упщӏэ птынри бидгьэщ, жиӏащ. Ущӏэупщӏэн щыӏэкъым ауэдэ. Абы щытмэ ауэдэ и жэуапыр къэпщӏэн щхьа езы Алыхьыр пцӏыхун хуей, плъэгъуауэ щытын хуей. Езыр щыпхуэмылъагъунукӏэ, щыпхуэмыщӏэнукӏэ, а ищӏэми дауэдэу зэрыщытыр жыпӏэу ущӏэупщӏэн щыӏэкъым. Къыбгурыӏуа? Дэ ди фӏэщ мэхъу Алыхьым истиуа жиӏэр ауэдэ къызэрыхъур, зэрыщыӏэр. Ауэ зэрыщытыр мис ар тщӏэкъым. Абы ди акъылыр хэтлъхьэ. Абы щытмэ тщӏэну ауэдэ ӏэмал диӏэкъым. Ауэдэ къэпс нэгъуэщӏ сифэту сыт исуи Алыхьым иӏэу хъуар абы идогъапщэ а истиуаӏым. Къыбгурыӏуа? Истиуаӏым идогъапщэри, мис а имам Малик абы жэуапу иритам ауэдэ къэпс идотыж. Къыбгурыӏуа? Псалъэм и хьэтыркӏэ, дауэдэу Алыхьыр къызэрыгубжьыр? Жиӏэу зыгуэр къэупщӏу щытмэ, имам Малик зэрыжиӏа къэпсым хуэдэу къэгубжьын жиӏэ дощӏэ, къэгубжьын псалъэм къикӏыр. Ауэ Алыхьыр къызэрыгубжьыр тщӏэкъым, дауэдэу къызэрыгубжьыр? Икӏи ди фӏэщ хъун хуей Алыхьыр къызэрыгубжьыр. Икӏи ущӏэупщӏэни щыӏэкъым апхуэдэу жыпӏэну. Къыбгурыӏуа? Ауэдэ къэпс Алыхьым дауэ гущӏэгъу зэрищӏыр? Гущӏэгъу хуэщӏын жиӏэм къикӏыр дощӏэ. Ауэ гущӏэгъу Алыхьым зэрищӏыкӏэр, ар абы къызэрыбгъэдэкӏыр тщӏэкъым. Мис ауэдурэ жэуап иботыж. Е Алыхьыр къэкӏуащ жиӏэу Къурӏэным къыщокӏуэ. Къэкӏуэным къикӏыр дощӏэ. Ауэ къызэрыкӏуэ щӏыкӏэр тщӏэкъым. Икӏи абы ущӏэупщӏэныр бидащ. Ауэ уи фӏэщ хъун хуей къызэрыкӏуэр. Къыбгурыӏуа? Мис абы утету щытмэ, утынша. Лӏэжыхукӏэ утыншыжа. Алыхьым и сыфэтхэм теухуауэ. Ауэ зэпкърыпхыу щӏэбдзу щытмэ, мис мыра зыхуэхьын хуейр, мис мыра абы къикӏыр жыпӏэу абы ухуэхьу щытмэ, тенджызым ухыхьам хуэдэ, уитхьэлэну. Уэ зы жыпӏэну, модрейм нэгъуэщӏ жиӏэну, ещанэм нэгъуэщӏ жиӏэну. Дэтхэнэра къикӏыр жиӏэу цӏыхур гуитӏщхьитӏ хъуну. طيب. Дауэдэу тэкиф зэращӏ. Мыдей тӏэкӏу нэхъ зэпкърех. Псалъэм и хьэтыркӏэ уи нэгу къыщӏыбогъэхьэ Алыхьым и ӏэр зыгуэру щыту. Зэ тэкиф, ар тэкифым хеубыдэ. Уи нэгу къыщӏыбогъэхьэ Алыхьыр гьэршым зэрытеувэ зэрыщӏыр. Абы зэрыщхьэщыт. Уи нэгу къыщӏыбогъэхьэ Алыхьыр къызэрыгубжь щӏыкӏэ. Ар хъунукъым зырикӏэ. Абы уи акъылыр жыжьэу убгъэкӏуэтын хуей апхуэдэ гупсысэ. Щӏэбыщмэ, зыгуэр уи нэгу къыщӏэбгъэхьу щытмэ, сурэт гуэр пщӏауэра уи акъылкӏэ. Ар арам Алыхьыр. Алыхьыр нэгъуэщӏу уэ сурэт гуэрым ухуэпщылӏу къыщӏидзыжынкӏэ хъун. Къыбгурыӏуа? Ухуэмейм и ӏуэхур щхьэхуэу. Ар цӏыхур ахэр щызэхихам и дей, япэ дыдэу щызэхихым и дей, итӏанэ къеныкъуэкъуну, а уэсуэсэ жыхуиӏэм теухуауэ. Къоныкъуэкъуну. Къоныкъуэкъуу щытмэ, сыт пщӏэну? Къыщызэныкъуэкъукӏэ, зэныкъуэкъу хуэдэ цӏыхуращ жыпӏэн хуейрауэ. Сэ ар къыщызэныкъуэкъукӏэ, сэ къызэныкъуэкъу хъунура? Ауэдэу щыткӏэ зыгуэр бгъэдэлъура? Иман гуэр уиӏуращи, зэ уи иманым и къарумкӏэ зыхъумэж. Сэ схуэдэкъым уэ къэбгъэпцӏэфынур, жепӏэн хуей шейтӏаным. طيب. Тэкифыр сытми уи нэгу къыщӏэбгъэхьу, Зыгуэрым иумыгъэпщу, ауэ уи нэгу къыщӏэбгъэхьу зыгуэрым ибгъэувэнра Алыхьым и сыфэтыр. Лӏо къэнэжа? Ат-тэмсил жиӏэра. Тэмсил жиӏэмэ, зыгуэрым ебгъэщхьын жиӏэра. Зыгуэрым хуэбгъэдэн жиӏэра Алыхьым и сыфэтыр. Дауэдэу ар? Псалъэм и хьэтыркӏэ, мы Алыхьым и сыфэтыр, мис мыпхуэдэм и сыфэтым хуэдэ дыдэщ жыпӏэу. Псалъэм папщӏэ, Алыхьым и ӏэр ди ӏэм ещхьщ жыпӏэну. Алыхьым зэрызэхихыр дэ зэрызэхэтхым хуэдэщ жыпӏэну. Мыра тэмсил жыхуаӏэр. Ауэ абы Алыхьыр хэӏэтыкӏа, дауикӏ. Къурӏэным сыт къыщыкӏуэр? Лейсэ камислихи шей. Алыхьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Аш-Шура сурэм къыщокӏуэ. Алыхьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Модэ упщӏэ къоув дэ, дауикӏ. Тэкифрэ тэмсилымрэ сыт зэрызэмыщхьыр жыпӏэу? Сыт а тӏур зэрыщхьэщыкӏыр? Тӏури зыгуэрым ибогъэщхь, а? Щымыӏэххэ гуэрым уи нэгу. Уи нэгу къыщӏэбгъэхьура зыгуэр? Мыр ибогъэщхь зыгуэрым, уэ пщӏэ гуэрым ибогъэщхь. Къыбгурыӏуа? Япэрейр къыбогупсыс зыгуэри уи нэгум къыщӏыбогъэхьэри, абы ибогъэщхь. Мыр щыӏэ гуэр, уэ пцӏыху гуэрым ибогъэщхь. Тӏури хъунукъым, дауикӏ, тӏурикӏи хъуну. Тӏуми хэӏэтыкӏа Алыхь Тэхьэлэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ. Мис ар зэвгъащӏэмэ, хъарзынэ. Гурыӏуэгъуэ Алыхьым жиӏэм. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Упщӏэ зырызурэ къэтх жызыӏэжа. Ещанэм жэуап къызамыну Адрейхэм-щэ? Имам Малик зыгуэр къеупщӏти. Сщӏэкъым жиӏати, ауэдиз зи псынщӏагъ, ауэдиз тыншыр умыщӏэрэ абы и жэуапыр жиӏати, къэгубжьауэ щыта имам Малик. Диным тынш зыри хэткъым жери. طيب, сыт жиӏэ? Тыншу. Тыншу зыужьа нэхъ псынщӏэу жэуапым. Мис, мы упщӏэ хьэлъэм ухуейт уэ, занщӏэу жесӏэн. Сэ бжезмыӏэну, сеплъыжыну жесӏэн, там жиӏэ. Да, ар, ар, ар أهل السنة والجماعة жиӏэм я еплъыкӏэкъым ар. Ар щыуауэ гъуэща гуэрым, зыгуэрым жиӏащ жысӏауэра. Гуэныхьышхуэ ара зи гугъу ящӏыр. Тэмэм. Ар щхьэхуэ, ар имыщӏу, къыгурымыӏуэу, зыгуэр ищӏамэ. Уеблэмэ къыгурыӏуэуи. Ауэ пэж и гугъэу, пэж и гугъэу, ауэдэ зыщӏари ари щхьэхуэ. Мыбы зыгуэр къихыну хэмыт. Модэ зыщӏэр джаурщ, модэ зыщӏэр мушрик жыфӏэу абы хуэвмыгъакӏуэ. Абы дынэсакъым иджыри. Абы щхьэхуэу деджэну иужькӏэ. Мыр езыр теорие хуэдэура иджыту. Мыбы зыгуэр къипхыну иужь фимыхьэ. Ауэдэ къэпс модрей нэчыхьри. Нэчыхьым феджауэ щытмэ, зы вопрос хэплъауэ щытмэ, фэтуа фты хъунуракъым занщӏэу. Фэтуар цӏыху къоупщӏым къыбгъэдыхьэм езым елъытауэ ят. Абы и ӏуэхур зэрыщытыр, зэрыхъуа дыдэр, къыщыщӏа дыдэр, къызэрыщыщӏар. Ахэр псори зэбгъэщӏа иужькӏэ, зэбгъэщӏа иужькӏэ а узэджам техуэрэ, техуэ дыдэ, абы дыдэу техуэрэ, итӏанэ жэуап щептыну. Ар ӏуэху цӏыкӏу. Тэмэм. Аращ Тхьэм жиӏэм фӏыкӏэ Алыхьым зыхуигъазэ. А. Щӏалэ гуэрым щӏалэ гуп щысу пэшым телефонкӏэ триха щӏалэхэри. Щытрихам зыгуэр къихъуа, мо цӏыхум емыщхьу сыту зыгуэр блэкӏа, жыным хыхьэжа жиӏа. Иджы ар и телефоным тритхэну хуейт зыгуэрым къыӏэрихауэ. Щытритхэм хъуакъым тэмэму тритхар, ауэ мычёткэу щытащ. Е абы щхьа къызэупщӏ, жиӏэрэ ар динымкӏэ дауэ жиӏэ, ауэдэу пщӏы хъурэ, тепхэр сыту бгъэбагъуэ. Е мыр нэщэнэу Алыхьым сигъэлъэгъуауэ пӏэрэ абы схэмыту нэхъыфӏщ, жиӏэу. Абы и жэуапым сыхуэзащ. Къызгурыӏуакъым, сыт илъэгъуащ жыхуэпӏа? Ну, езыр зэригугъэмкӏэ ар дин и гугъэура. Жын жыпӏа? Цӏыхум емыщхьу зыгуэр блэкӏри жыным хыхьащ, телефоным ауэдэу тритхащ. Нтӏэ иджы? Езым итхынурати, еупщӏурат. Сщӏэкъым абы, абы жыныр плъагъуныр е плъагъуу сурэт тепхыным зыгуэркӏэ ухуейуэ е абы цӏыхур диным къыдихьэхыну е ӏиман къаригъэхьыну ауэдэу щыткъым ар. Ауэдэуи къыщӏыщыхъун щыӏэкъым. Щӏэбгъэбэгъуэни ӏуэхум хэлъ си гугъэкъым.